Kok. Kok de shé Alagama, in. In kok o baba fig, in. Na lontan nou la pankor fé in kok o baba fig isi, in. Ah oui. Sa i anlèv sa. Kouto i koup bien la. Koup. Talèr on diré i koup pa. In ? Non, mé lo kok lé bien, in. Néna dé konmsa, in. Néna dé. Bon, na asé. Asé. Na larjman. É apré, nou na osi lo ton pou midi, in. Alé, in. Koman sa va ? Sa va bien. Ou lé bien ? Oui, sa va, sa va. Sa shant in pé aswar ? Non, mi shant pa. Ou zoué ? Ah ouais, mizisien. Bin non, bin la, bin la, mi shant an playback aswar, la, la. Kisa i shant an playback ? Ah, bin non, Isi, sé in patron playback isi, in. Ouais. Koné ? Ah, nou la trouv in moiyin talèr. Ah, trouv in moiyin. Ah, trouv in moiyin talèr. Oui. Lé bon, trouv in moiyin talèr. Lé bon, lé bon, lé bon. In, lé bon. Ou koné poulé o baba fig ou kok o baba fig ? Non, non. Baba fig, ou gard tout bann pié banane dedan la, la. Oui, oui, oui. In, bann baba fig partou i trèn la, la, la. Donk, i kas dé, mèt dedan. Oui, bien sir. In ? Bin oui. Konm dan tan lontan té fé. Bin oui. In ? Konmsa mèm, mèm. Konmsa mèm, pou gingn in pé la kantité, pétèt. Bin oui, fo gingn in pé la kantité. Patrick, nou té pa bezoin la kantité, in. Avèk dé kok aswar la, la, nou lé a 15 pèrsone, lé bon, in. Oh, ya, oui. In, la, asé, in. Bon, koup pa d'min, a shak foi, konm i trouv aou konmsa, in kou d'koupré konmsa, ma la pèrd min, moin. In ? Parske si ou pran in pi d'min talèr, pi lo doi la, ou la anmèrdé, in ? Koman sa fé pou kuiziné ? In ? Voilà, in. Bon. É lavantaz, kan ou ashèt in kok avèk Alagama, ébin, lo kok la pi lo zong. Tout de suit. In ? Voilà, la kuis déza dékoupé, tout sa. Ou la vi sa koman i lé ? Sa va vit, in ? Oui. In, sa va vit, in ? Labitié, labitié. Ah, oui. Li gabié, li, konmsa, i di sa, in ? Bin, li gabié. Bin, Patrick, sé kuizinié Kanal Austral, sa, in, gabié, li. Mé bon. Bon, par kont, sa va in pé lo moun, moin, la. Oui, bin. Mé bon. Sa va in ti pé banna, sa va in ti pé a koté. Ah, na Pan avèk nou osi. Koman sa va, mésyé Pan ? Sa va, big up La Réunion. Big up la fami. In. Ouais. Aswar, shanj in ti pé ? Ah, isi, ouais. Shanj in ti pé ? Aswar, non. In. Ah, ou non, sé Brice ki sa shanté. Sé Bruce, Bruce. Bruce, Bruce, konm Bruce Lee. Bruce Lee Van. Bruce Lee Van. Voilà. Ou té in fan de Bruce Lee, ou ? Ah oui, sa se voi. Sa se voi, in pé shinoi osi, ou ? Si. Apré, na Wendy osi, sa shanté aswar. Si, na Wendy osi, voilà. In, Wendy lé la, a koté nou. Wendy, a osi shanté in pé aswar ? Oui, mi shant in pé aswar. In, lé bon, la, OK. Mé ou la, kèl klip ou néna, ou ? Lumière. Lumière. Voilà, lé bon, la, in. Mé nou va ékout sa talèr, pétèt, non ? Lé bon, la. In, ah, ou va revnir la proshèn foi parske, ah, tout madam ki shant, tout marmay ki shant, si aou osi ou shant, sa fé aou, kan fé banna de lonb, donk nou antann la proshèn foi. Oui, sé sa, sé sa. Lé bon. Mèt banna in pé dan la limièr. Dan la limièr, voilà. Nou pran nout tan, konm nou labitié isi, voilà. Voilà, lé bon, alor. Bon, lanbians toujour konm dabitid isi, in. Apré, in big up pou Kanal Austral, Magistral. Magistral. Bah oui, voilà. Konm toujour. Lé bon, lé bon. Milien atann prépa. Pou in foi, nou la Milien dan lo bar isi. In, gèt Milien, Milien dan lo bar isi. Mé rali dèrièr laba, li, dabitid, li lé lot koté, li. Bin, voilà. Nou na bonpé d'ékip ce soir, des artistes ce soir qui vont venir chanter chez nous aussi là, ce soir. Et puis la cuisine ce soir. Ti sos sa, lo ton. Ah, bin, lé bon. Té, sos lo ton, lé bon, sa, in ? Mon tandine néna kok osi, parèy. Bon, gard, gard, Patrick, tann koup son kok. Ah, ouais. Bon, kok baba fig, non ? Kok baba fig. Ah, bin, lé bon. In kari kok baba fig. In ? Lé orizinal. I doi èt bon, sa, non ? Ah oui. In ? Ah oui. Lé bon. Nou gout sa in instan. Lé bon ? Talèr. Lé bon, alor. OK, talèr, in ? OK. La, fé revnir lo, ou va mèt in bon ti pé d'luil, in ? Omoin, konmsa, la, in, i kol pa. La pa fé tout in kou, fé an dé foi. Dé foi. É la, ou pé mèt de sèl poiv, ou va mèt in ti pé de sèl poiv. On va mettre un petit peu de sel, poivre. In ti pé de sèl poiv, in ? Lé bon. Sé italien, la, rajout in ti pé. Lé bon, dakor, alor. Bon, sa va in ti kou d'poiv, moin. Na Titoine avèk nou ? Ouais, Titoine, ou koné Titoine, ou ? Titoine. In, na lontan ke Titoine lé pa vni avèk nou, in, Titoine. Koman sa va, Titoine ? Titoine lé bien, lé la. Titoine lé dan la plas ? Bon, alor, Titoine, aswar, sa shant koi pou nou, la ? Mi shant dé shanson pou zot aswar. Dé shanson pou nou aswar, alor ? Ouais, Mi vé pa ou sava, épi Zoli Fam. Zoli Fam ? Ouais. Ah bon, Zoli Fam, sé pa machin, i shant sa ? Non, non, amoin i shant sa. Ah bon, sé ou ki shant sa ? Non, parske mi kroiyé ke sété, in, Éric Barabot ki shanté Zoli Fam. Alé, Ti Bizou. Ah, non, bin oui, na Zoli Fam, oui. Ouais. Ah, dan lo Ti Bizou, na Bizou, na Zoli Fam. Bin, amoin, mi shant sa, sèt-la, Zoli Fam. Bin, sa, ou fine shant sa shé nou, la, parske konmsa, Richard, regarde ça, il a déjà chanté ça chez nous. Mais ça fait des années. Na pa sa an live. Hein, en playback. Ou sinon, néna in nouvo, hein. Non, mé fé sa mèm, fé sa mèm, fé sa mèm, fé sa mèm. Lé bon, lé bon. Amiz aou. Lé bon ? Ok, alors. Bon, Richard, je vous laisse. Hein ? Je vais voir un petit peu. Ben, kisa on a avec nous, là, comme ça, en cuisine ? Tu aimes la cuisine ? Oui. Toi, c'est qui ? Bah, Delora. Hein ? Delora de La Réunion, de La Delora. Possession. Delora ? Oui. Ah bon ? Oui. D'accord. Ouais. Delora ? Oui. Delora. C'est atypique, ça. Moi, je connais Déborah, mais je connaissais pas encore Delora, hein. Oui, Delora. Ah ouais. C'est les initiales de mes noms, de mes prénoms et de mes noms. Ah, d'accord. Tu vas chanter pour nous tout à l'heure aussi. Et de celui de mon papa. C'est ça. Tu aimes la cuisine ? Oui, j'adore cuisiner. Tu adores cuisiner ? Ouais. Et tu connais le coq au baba figue ? Jamais goûté. À la baba figue. Le mélange de deux, j'ai jamais goûté. Mélange de deux, jamais goûté. Non. Bon, tu vas goûter tout à l'heure. Parce qu'on a un chef avec nous, là, hein. Tu vois le chef, là, qui est là, là ? Hein, lui, pas besoin de lui dire deux fois, hein, de faire la cuisine, hein. Il attaque tout de suite, lui, hein. Ah, bah, je vois, il attaque. Et vous chantez quoi, tout, avec ton groupe, là ? Alors, on va faire un petit peu d'afro salegy. Salegy ? C'est un mélange. Ah, un mélange. Tu es du nord de Madagascar, toi ? Oui, Port-Bergé. Hein ? Port-Bergé. Ah, je connais pas, c'est... Ah, c'est à côté de Majunga. À côté de Majunga, alors. C'est sur la route, c'est un carrefour vers le nord de Madagascar. Ah, vers le nord, d'accord, d'accord, voilà, voilà. Pour aller en Bèf, là-bas, là ? Ouais, en Bande, par exemple, en Bande, ouais. Antsohihy. Antsohihy, ouais. Voilà. Ouais, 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 ouais. Là où on prend le bac pour aller à Nosy Be ? Non, c'est un peu plus bas. C'est un peu plus bas. C'est vraiment un peu plus bas, ouais. D'accord, alors, hein, Diego est beaucoup plus loin. C'est trop haut encore. Ambony ? Non, c'est trop ambony be. Ambony be. Ambony, c'est plus haut. C'est ça. Yeah. Là, c'est un... Ok, il y a Milien là qui... Ambany bany. Hein, tu connais Milien Germinal, toi ? Non. Attends, le gros monsieur là qui est là, là. Ah oui. Non, mais, je viens de faire connaissance. Tu viens de faire connaissance, donc. Je le vois à la télé, mais en vrai, non. En vrai, t'as jamais vu. Là, c'est la première fois. Ou lé zoli. Hein ? Ou lé zoli. Merci beaucoup. C'est gentil. Et hein ? Comment on dit ? Mora mora. Mora mora, c'est doucement, doucement. Eh, attends, non. Tsara be. T'as vu ça ? T'as vu ça, comment il est ? Non, bah, c'est une déclaration, hein, parce que lui est en train de cuisiner aussi, donc je pense que... Ouais, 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 ouais. Donne la force, hein. Il donne la force. Donne la force. Il fait une motivation au fourneau. Ok. Bon. Bon, Milien, mi lès aou avèk Patrick, moin. Ou donn in kou d'min, Patrick. Comment on dit ? C'est comme ça ? Tiako anao, pouli. Il a jamais été à Madagascar. Mais amène-le. Eh, mais il veut pas. Il veut pas. Mais tu sais que sa femme est malgache. Non. Bah oui, sa femme est malgache. Donc, je vais pas venir à Madagascar avec toi, je veux venir avec elle. Ah bah oui, il est plus malgache, t'as vu ça ? Il est marié, lui. Ouais, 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 ouais. Sa femme est malgache, mais sa femme lui parle en malgache tout le temps, mais lui, il a jamais été à Madagascar. Et, ah, d'accord. Ouais, ouais, fé in ti koukou à Annick, hein, Marie-Annick, parce que c'est sa femme, hein, qui est née à Madagascar, hein, et après qui a vécu depuis longtemps ici à La Réunion, hein, depuis qu'elle était plus petite, hein. D'accord. Et donc, c'est pour ça que Milien connaît un petit peu les mots malgaches comme ça. Ok. Comprend mieux maintenant, hein. Et il y a aussi l'ingénieur de son aussi, malgache. Richard, qui est de Tuléar, lui. Ah, de Tuléar. Tuléar, hein. Hein, 19 ans chez nous ici à La Réunion. Tu vois ? C'est bien, comme quoi le monde est petit. Voilà, exactement. Bon, Patrick, tu fais quoi ça ? Viens voir ça, viens voir ça, viens voir ça. Hein, on rajoute quoi là ? Vinaigre, ça ? Un petit peu de vinaigre dedans, dans le baba figue. Hein ? Bon, d'accord, alors. Ok. On va mettre un peu de sel, là, on rajoute un peu de vinaigre, hein ? Fo li blanshi, ouais. Ouais, ouais. É la, si lé pa prop, la, mi koné pa, moin, koman, vinèg, de sèl, tout dedan, la, hein. Omoin, konmsa, li lé prop, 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 kan ou larg ali dan le kari, la. Eh ben, i pé pa dir k'ou nora dé bouton, ou nora bouton dan koin la lang, oubien dan koin la boush, hein. Parske lontan, té konmsa, hein, kan té manz in afèr, nou gingn bouton, la, sé konmsa, parske la manz in afèr, la, avèk de lé dedan. La, pi de lé, la, pi rien ladan, hein. Voilà. Gard sa, koman lé zoli, la. Oh la la, hein. Milien. Baba fig. Domaz, ou manz pa baba fig. Mi manz baba fig, mé fo mi fé baba fig o poison. Non. Hein. Ashar de baba fig. Ashar de baba fig, oubien in vinday de baba fig. Voilà. Na fé proshèn foi. Lé bon. Na fé proshèn foi. Lé bon, alor. Ok. Kanal Austral, le magistral. Lé bon, Kanal Austral, magistral. Eh, tomat, pankor koupé, la. Tomat, bien, tomat. Bien. Na pa bonpé tomat dedan, ou alor ? Tomat, bon, bien. Hein ? Koi, sis, sèt ? Ouais. Sis. Sétadir, ou mèt sis tomat. Eh, sa vé dir koman, atann le sis ? Atann le sis. Sa, sé in èksprésyon, sa, hein ? Mé atann aou, la, fo mèt in ti pé plis, hein ? Parske aou na sa ou la aswar, hein, atann aou la, hein. Le ton. Le ton, atann aou, hein. Le ton. Mèt in pé plis, pou le ton, tout avèk, hein. Voilà, sé bon. Sé bon ? Voilà. Ou fé rovnir ali bien oubien la, li lé bon, ya ? Sé sa, lé bon, ya. Sé sa, lé bon, ya. Sé sa le sekré, hein, fé rovnir bien le kok. Omoin, konmsa, kan ou mèt tout zépis dedan, hein, la, le gou lé méyèr, la, bien kui, hein. Bon, moin, mi san bien, moin, la, ma pa manzé, moin, tout la zourné, hein. Bin, zordi, mi pa manzé, pa gingn le tan. Ouais. Mèm koméla, non, pa gingn le tan manzé, Titoine. Koné ou, koméla, la, li travay, li travay, li travay, la pa le tan manzé. Ah, dakor. É mèm défoi, mi oubli lèr. Kan mi gard in kou lèr, lé 2 zèr, mi manz pi 2 zèr, moin. Ah, moin osi, na défoi, kan lé 3 zèr, mi manz pi. Ah, moin pi, ah, ou 3 zèr. Mi manz in morso d'pin, oubien mi manz dé banane, la, sa va, mé dé ri, mi manz pi, moin. Ah, tro tar. Ah, bin, moin, é apré, sa ke lé mi manz. Ah, bin alor, moin, konmsa, se soir, ou manz bien. Bin, sa, mi manz bien. Voilà, voilà. I vo myé manzé in foi ke manz dé foi é pa bien. Bin oui, bin oui. É apré, i paré ke lé pa bon pou la santé. Bien sir. É la santé, i fo manz le matin, midi, manz le soir. Sa mèm, nout vant i rès in pé stab, la. Ah, sé dernié tan, on diré ke mon vant la repran in pé lé form, parske lontan, la. Té, mé la, sé bien. Eh non, mé kan mi lé a La Rényon, mi manz pa, mé kan mi ariv a Madagaskar, laba, in moi sur dé, la. Dakor. Mé laba, mi manz matin, midi, soir. Bin oui. Mé si, mi pran 3 kilo kan mi sort Madagaskar. Ah, bin, lé bon. Ouais. La, défoi, sé lé vakans, lé bon. Bin oui, mé la tro de vakans, moin, a mon avi. Bien, la. Ah, moin, mi na tro de vakans. Ouais. Mi na tro de vakans, a mon avi. La, fo partaz, la. Mé demann aou in pé souvan. Bon, la, i désèrv, la, i partaz vit, i désèrv. La, ou anlèv ali. Épi sa, fo fé la dézièm fourné, hein. Oui, oui. Dézièm fourné, hein. Lé bon. Tout la fini la, alor, Patrick ? Hein ? Ou sa komans fé son mélanz, tout zépis, tout lé pré. Milien fine fé tomat, é Milien antrinn fé la vésèl. Hein ? Kosa la ariv, ou fé la vésèl, Milien ? Sé koman, in pé prop, la, di ? In ti pé prop ? Ah ouais. Ouais. Lé bon, la. Sé pa bon de luil, la, fo sa, t'as vu ? Ou lès in ti pé de marmit. Non, sa lav, sa lav. Ah, ou sa lav le marmit, alor ? Ah, ou la mèt in ti pé ladan pou itilizé é ou sa lav le marmit. Lé bon, alor. Dakor. Ou itiliz mèm marmit ? Lé bon, alor. Nou va mèt le poulé dan luil, in pé zoignon dedan. Hein ? Na de kok dedan. Oté, i rann pa. Ah, mé an espéran ke le baba frit va fé rann ali in pé plis. Ah, mé la, sé vré. Ouais. É dé kok, i donn pa, dé kok i manz pou konbien de pèrsone ? Pou 20 ? Eh ben, 20, 25. 20, 25 pèrsone pou dé kok ? Ah, oui. Ouais. Rienk lay, sa, hein ? Pa fé o piman, la ? Pa mèt piman ? Non, pa mèt piman. Ouais. Solman zoignon, lay pou linstan. Ouais. Poiv dedan. Talèr, nou va mèt in pé, hein. Ou mèt in ti pé talèr, kan la fé kui, hein. Voilà. É la, tout suit, tomat dedan, hein. Donk, zoignon, poiv, lay, zinzanm é le tomat. Le tin, pa mèt ? Ah, na le tin laba. Ma la pran le tin, moin. Le tin apré, ou. Ah, lé zoli konmsa, hein ? Mé le sekré la, Patrick, sé fé revenir ali. Oui. Hein ? Tout le moun i koné, hein ? Ou la pa bien fé revenir ali la, hein ? Li la pa sèt koulèr la, hein ? In ti pé la koulèr ? Non, la koulèr, li, voilà. Li na déza la koulèr. dedan. La, sa i kui in pé, hein. Hein ? Fo pa tas pa sa isi. Ah ouais. Ou mèt in pé lo tin dedan, non ? La, in ti pé dedan, non ? In ti pé dedan. É la, in ti pé lo tin, la, la. In ti pé lo tin dedan. Ouais. Mèm li amar ali, apré nou anlèv ali. Ouais, amar ali, apré nou anlèv ali, voilà. In bouké garni. In bouké garni. Bon, tout kont fé, la, kan li lé tro, hein. Apré la kord pou amar ali. Hein, proshèn foi, mi ashèt la kord isi pou fé bouké garni, hein. Ben, bout tan, mi di, mi ashèt la kord, mi oubli toultan. Apré, konm di Malgash, ti manine, hein, pa grav, hein. Sa di, li apré nou larg. Apré ou larg lo mashin dedan, parske ali, i fo kui in ti pé, li, hein. Oui, ali, i fo hein, ali, i fo kui in pé, li, bann baba fig la, hein. Ouais. La, ou pas ali. Oui, nou va mèt pti karton, mi mèt laba. Ouais. Apré, kan ou mèt ali dedan, i fo dir, i pik tro dolo, hein. Oui, ben. Li lé blan. Li lé blan. Ah ouais, li lé blan parske ou la mèt vinèg, ou la mèt du sèl dedan é tou, hein. Baba fig. Voilà, sa sé du baba fig. Voilà. Lav ali in ti pé. É apré ou larg ali dedan. Lé bon ? Na moun la arivé, ma di banna bonjour. Bon, aou, lé bon la ? Oui, sa va, nou. Mé sa shanté. Voilà, pou nou travèrs, nou, apré sa shant in morso. Oui. Voilà. Il y a la chanteuse qui passe là, hein, qui est de Majunga, hein ? Ah, Port-Bergé. Port-Bergé. Mais je connais pas Port-Bergé, que Majunga, Port-Bergé. Ah, Port-Bergé. C'est grand, c'est une grande ville, ça ? Hein ? C'est un carrefour, c'est un carrefour. C'est un carrefour. Ansouis ou à Mapkoun. Ansouis. Oui, c'est pas loin. C'est pas loin. 100 kilomètres d'Ansouis. Ouais, Ti-Lav. Ti-Lav. Ti-Lav, hein. Ah, c'est pas loin. Ah, vous connaissez bien là-bas, alors, Daniel ? Un petit peu, mais pas, comment, pas Fort-Bergé, pas Fort-Bergé. Tamata. Parce que moi, comme pas le Fort-Bergé, je connais pas. Ouais, c'est un petit village, ça. Hein ? Ouais, ouais. Et Claudia, tu connais Fort-Bergé, toi ? Tu connais pas ? Non, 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 non. Ben, en fait, là, les gens croient que parce qu'ils habitent dans un petit village, que tout le monde connaît. Non, nous, on connaît pas trop. On connaît les grandes villes, hein. Madagascar, c'est grande ville. Tellement grand, Madagascar. Voilà, voilà. Eh, je vais voir Patrick. Patrick, regarde. Patrick, tu mets baba fig dedans. Là, on lâche ali dedans comme ça, là, hein. Égoutté, lavé et tout. Et là, on lâche ali comme ça dedans. Et après, on mélange un coup pour laisser cuire. Parce qu'il est un peu dur aussi, hein, quand même, hein. Un petit peu dur, lui, hein. Donc, il faut laisser un petit peu de cuisson, hein. Un joli marmite, oui. Non, mais là, il commence à faire un petit peu de poids. Putain, là, m'avé pèr in pé, moin. Di 20 pèrsone, tout sa, la. Là, ça va, ça commence, mais il est rassuré, là, hein. Donc, voilà, là, mélanz ali bien. Et avec la chaleur que là-dedans, ça cuit, hein. Mi pans ke li 10, 15 minutes de cuisson, là, hein, au moins, hein. Parce que moin la fine éséyé, moin, hein, mais li lé quand même assez dur des fois. Et là, mais ou la, Patrick, ou la koup ali quand même assez fin. C'est bon, hein. Parce que si ou koup ali un petit peu plus gros, là, hein, il prend un peu plus de temps pour cuire, hein. Là. Voilà, le baba fig dedans, la rajout ali, tourn ali un petit peu, lès ali kui un petit peu. Hein, parce qu'il est dur. Et là, i kouv ali un petit peu. 10, 15 minutes, mi pans, c'est bon. Oui, ben. Et après, nou revien dans un petit instant, nou va voir un petit peu s'il est cuit. Koman ou koné s'il est cuit ? Tat ali, tat ali kan mèm. Non, parce que la première partie. Ça, c'est le grain. Non, ça, c'est le thon au milieu. D'abitid, in ti sos, in ti sos kréol, konmsa. Ou lav lé troi pat dedan. Oui, ben, c'est bon. Sa va, ou néna in shantèz dan shanté laba la. Ou koné Ochocho ? Ochocho, Ochocho. Ochocho. Hein ? É lé bon, sa, ti sos ton, hein. Oui. Domoun la di rienk lindi matin. Moin, mi yèm pa rienk lindi matin, mé mi yèm toultan, moin. Mèm in dimansh midi, mi yèm ali. Hein ? Sa lé bon, tiens. In pé de ri sho, in pé piman. Krazé la. Avèk in pé de grin osi, lé bon, hein. Ouais. Grin rouz. É d'ayèr, sa fé in pé de grin rouz, sé pa linstan, non ? Oui, ben. Ah oui. Apré, ou la kui solman la. Hein ? Ou la kui. Ouais. In ti pé. Pa bonpé d'luil, lé déza kui dan lo ton la, hein. Bah oui. Avèk in boit rouz, avèk in boit de nafèr. Mé la, kosa ou la fé in medley, ou la mélanz zariko blan avèk zariko rouz ? Hein, parèy zariko blan, sa. Hein, parèy in zone rozé. In koko rozé avèk, sa, Soleil Réunion mèm, sa. Ouais, ouais. Non, mé té pa dan mèm boit, hein, ou lavé dé boit parske ou la pi de boit. Ouais. Donk, du kou, ou la mélanz lé dé. Ma té vin déboushé. Ah, lé bon, lé bon, lé pa grav, sa. Lé pa grav. Ma di Soleil Réunion, li vann anou in ti pé parske la pi rien, la, sé, hein, la pi de boit ditou, la, hein. Tout la fine itilizé. Bon, bin, lé bon, alor. OK. Sa, sé in koko rozé. Mé solman, li lé rouz. Li lé rouz. Épi lot, sété koi ? Hein ? Ah, lot, in vré zariko rouz kréol, la, hein. In zariko rouz. Atann, gard in kou la boit, donk sé marké zariko rouz. Voilà, Soleil Réunion, tout sa, hein. Lé pa grav, tan ke ou mélanz Soleil Réunion avèk, lé pa grav. Pa grav. Hein ? Lé pa grav, hein. Lé bon, OK. Sa fé in piman ? In piman krazé ? Lé bon. manzé ? Oui. Zot la fine manzé, zot la manz vitman, la ? Oui. Ah, té bon, té bon, té bon. Lété bon, lété bon. Cuisto. Cuisto lé bon, alor. Lé bon, la, mi oi banna atann pou manzé, la, alor. Ok, wow, wow. Alor, kisa té zamé manzé in kok o baba fig ? Moi. Tu connais, tu savais pas, hein, kok o baba fig ? Baba fig, oui, mais mélangé avec le coq, non. Mais d'habitude, tu manges ça avec quoi, toi ? Soit avec pommes de terre ou cari ou tout court. Ah bon ? Baba fig konmsa, cari ? Baba fig, on m'a préparé avec des saucisses. Ah oui, ça c'est bon, quelques saucisses. Ouais, ouais. Saucisses fumées. Oui, oui, très bon ça. C'est ça. Sa rapèl sosis fimé. Machiro. Ah. Bon, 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 bon. Alor, koman i lé ? Eh ben, la, lé bon, hein ? Yes, I. Lé bon. Bon appétit. Merci, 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 merci. Voilà. Vous l'avez vu ça ? Regarde ça, hein. Un mélange d'haricots blancs avec d'haricots rouges. Enfin, c'est deux haricots rouges, hein, mais un c'est coco rosé, l'autre c'est haricot rouge. Vous l'avez vu ? Oui, voilà. Comme quoi, la poin d'incompatibilité des fois, hein. Mais bien sûr. Voilà, non, sé pou sa nou la pou fé blan marié èk noir. Enfin, non, mi plézant, oui, mi plézant. Pran pa li konmsa. Bon, bon appétit. Ah, manz tout. Et merci au cuistot aussi, hein, c'est grâce à lui qu'on mange tout ça. Ben oui. Merci beaucoup. Ok, ok, manz tout. Ok. Bon, Richard, tu vas manger, hein ? On va manger, là. On va manger d'abord ou on va faire une... Ah, comme tu veux. Est-ce que tu es pressé, toi ? Moi, pas trop. Bon, on mange d'abord et après, on fait l'interview après. Oui. Lé bon, alor, ok. D'accord. Hein ? Fini manzé, li. Fini manzé, li. Non, vas-y, vas-y, Richard. Vas-y, parce que après, là, t'as faim. Et moi, j'ai pas mangé toute la journée. Hein ? T'as bien mangé ? Ouais, très bon. C'était bon ? Très bon. Ah, d'accord. Alors, Claudia, t'as déjà mangé, toi, un baba fig ? C'est la première fois. C'est la première fois ? Oui. Hein. Mais d'habitude, vous mangez pas baba fig ? Non. Ah bon, Daniel, il mange baba fig, hein. C'est très bon, le baba fig avec le poulet. Hein. D'habitude, on le mange avec le boucané. Boucané. Et c'est super. Ouais. Il paraît même avec le poulet fumé. Oui, on m'a dit qu'avec le poulet fumé, ça passe bien. Bah, c'est un gros big up à Kanal Austral. Big up à toute l'équipe. Lé bon. Ok. Et merci à Patrick qui nous a cuisiné aujourd'hui. Oui, oui, je lui ai dit, voilà. Hein, c'est notre cuisinier d'aujourd'hui, hein. Lé bon. Bon, Christelle, ça va ? Ça va. Donc, tu as bien mangé. Ouais. Donc, vous avez bien profité. Ça l'a goûté pour une première ou une deuxième fois ou troisième fois. Et puis, ben, nous, on nous retrouve comme chaque semaine sur Kanal Austral.